Duh, Neng Leha. Abang datang deh, Neng. Wah, ganteng dah. Wah, elah uplek banget main HP. Nonton apaan sih? Lu bang, pengen kemana lu rapi bener? Biasa bang, pengen ke rumah temenan gua malam minggu ngelancong dulu. Buset, sok banget lu. Emang punya demenan lu? Kamu nggak tahu itu si Juleha, demenan saya itu. Si Juleha anak Abah Gomar. Widih, hebat lu bang. Lah gua, perempuan mana yang kagak kelepek-kelepek? Tiba gua kedipin doang ya, pada ngintil. Perempuan bang itu pada ngintil? Bukan bang, memeri pada ngintil. Udah, gua mau ngelancong dulu lah, takut kemalaman gua. Iya dah bang, terusin dah. Cuk. Ngapa bang? Lu ngapain Cuk sini? Kagak bang, ini lagi nonton YouTube Babedul. Mana coba? Hmm? Ini kok sendal mahal-mahal begini bang? Begini. Datengin nih. Lah iya itu. Jangan lupa subscribe ya. Ya bang. Ayo Cuk, kumpul lu ada di rumah? Ada lah bang di rumah. Lagi ngapain? Lagi jagain warung bang, langsung aja ke rumah. Ya udah, abang ke rumah ya Cuk ya. Ya bang. Assalamualaikum. Neng Leha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Iip. Iya Neng, abang datang nih. Bang Iip, duduk bang. Iya. Anu Neng, Neng Leha udah makan belum? Belum bang, orang rumah lagi pada pergi makanya jadi nggak masak. Nah, beneran, abang bawa gado-gado nih. Makan dulu di sana. Makasih bang, abang mau Leha bikinin kopi apa teh nih? Dah, jangan repot-repot lah. Kagak repot bang, kalau timbang kopi sama teh doang mah. Ya udah dah, kopi aja dah kalau gitu ya. Jangan manis-manis. Iya bang. Nih bang, diminum kopinya. Iya, makasih ya. Ini kopinya abang minum ya, Neng ya. Udah, panas banget. Tapi enak. Agak manis, agak pahit, seneng. Bye-bye bang, masih panas. Iya Neng, masih panas. Neng, tahu kagak? Ibarat kata ya, Neng jadi kualinya, abang jadi menteganya. Lah kok abang tega banget nyamain Leha sama kuali? Soalnya kalau abang lihat Neng Leha, hati abang meleleh. Ah, abang bisa aja. Kayak cakep-cakep beringas juga deh. Leha, seandainya ya, kalau kita nikah, Leha mau dibawain berapa gram? Kagak usah bang, mending duitnya abang simpan aja. Subhanallah, kagak salah dah ini gue nyari calon. Emang kayak gini nih yang gue cari, kagak matre. Nah, terus kalau kita jadi nikah, Neng Leha mau bulan madu kemana ini kita? Kagak bang, kagak pengen kemana-mana, Leha pengen di rumah aja. Lah, kok kagak mau, ha? Tadi pengen abang bawain, Leha kagak mau. Sampai bulan madu Leha juga kagak mau. Emang apa sih, ha? Gimana ya? Leha bingung ngomongnya. Kagak ngapa, ha. Udah ngomong aja. Kayak sama siapa aja sih. Masalahnya Leha kagak mau nikah sama abang. Ah, pulang aja dah. Ya, pinjit. Lah. Dulu ya, teman. Satu, dua, tiga.